Baru tahu ternyata mie aci seenak ini loh teman-teman. Kuncinya sih ada di ebinya ya. Karena aku mau masak mie cabe ijo, jadi coba-coba tak kasih ebi dan ternyata malah rasanya unik dan enak banget. Sampai-sampai baru mateng langsung ludes dong teman-teman. Dan ini baru pertama kali aku masak mie aci ya, gara-gara penasaran lihat di pasar kok ada sih mie murah banget satu bungkus cuma 2.000. Nah, oke lanjut, aku juga mau goreng tempe crispy ya. Untuk tepungnya aku cuma pakai sajiku sama tepung beras. Nah, untuk tempenya juga ini aku pakai tempe tumpuk yang sudah tipis dari sananya.